July thla niruk thawngchimnak kan ton ṭhan hna. Tuzaan lei kan thawngpang ruah ding pawl he thawngpang chia tete a van um i lung an um lo ngai. Tunai te bak ah khan sac ralhrang nih Hakha peng ah bom fak ngai in a thlak ṭhan. Tam ngai thlak cun Khampat bawng Kanan lei zongah kan ralkap hna umnak ralhrang nih voi tam tuk bom a thlak rih. Le kan ralkap hna dirhmun le kan ralkap hna umnak he tu law sa him hrimhrim lo. Zack fighter nih an umnak kip ah a kawl hna a dawi hna i an sakhan siseh, an sazung siseh, cun ral an tuknak hmunhma siseh, hmun kip ah kip ah bom a thlak hna caah a poi ngai timi kha chimchih ka van duh mi a si. Cun a hlei in tuzaan lei kan ruah dingmi cu mi Thantlang Thantlang peng cheukhat ah a vaimi thawngpang, Laitlang cheukhat ah a vaimi thawngpang. Zeidah a si ti ahcun Thantlang khuachung sac ralhrang nih an lak dih cang. Chinland cozah ralkap an zaam dih timi kha thawngpang a leng ngaingai i zanzan live chung zongah ka chim cang cun The Chinland Information page zongah ka ṭial i cheukhat nih an ka el rih. Ti tikah an lak an lak dih cang na phe piak hna na si ti tiang kha ka ti minung kha kong hei pitlang fianternak ka tuah lai. Cun Rakhan lei ka sorry Kanan lei kahdohnak zong kha kan zohchih te hna lai i an dirhmun zeidah a lawh timi kha phuan awk ṭhami langhter awk ṭhami kan langhter chih te lai. Cun AA nih Rakhan, Irrawaddy ramri um sac ralkap sakhan pahnih a lak chap timi thawngpang kan theih. Rakhan AA nih ralhrang sakhan pahnih a lak chap timi thawngpang kan theih i thil sining kha tanglei kan zoh te hna lai. Cun Brazil a puantom a zual ve. Norway quarter final an kai timi ka thawngpang kan theih i nizaan ah chuihmi World Cup tulio ah mipi nih nan uar ngaimi le nan interested na interesting kan ti la cu nan sewansa ngaimi tulio bawlung pawi kong he pehtlai in mipi sinah kha tlawmpal van langhter kan langhter chih te lai i a sung cangmi le quarter final kaimi pawl kha kan langhter lai cun tuzaan a chui dingmi Pawl he kan langhter te lai. Tuzaan chui dingmi hi zoh nuam tak ding lawngte an si i vawleipi nih uarmi le theimi milar Messi ti pawl, hei ti Ronaldo, si Ronaldo ti pawl kha an si hna i ka kong he pehtlai in tanglei kha kan zoh chih te hna lai. Le tuzaan lei kan ruah dingmi cu kha pawl kha an si lai i ka chim tawn bantuk in tutiang kan YouTube channel subscribe tuah nang thazaang na kan pek lo cun na kan pek cio lai tiah ka ruah. Alright, a si ahcun tunai te ah khan Zack Fighter nih Hakha peng CDF Hakha an umnak hmunhma cheukhat a hmunhma kha cati ciang ka chim lai lo ka langhter lai lo i Hakha peng ti lawng kha ka langhter lai. Media cheukhat nih an duh le ṭial te hna sehlaw kei cu a hmunhma le vei pawl kha ka langhter lai lo i thi le hliam an um um lo zong kha ka langhter lai lo. A ruang cu sac ralhrang nih kan bia an ngei peng ve tikah Bom a thlakmi kong he pehtlai a thlak fu maw, thi le hliam an um maw, ei le lo a rawkmi um maw, um lo timi kha a check ṭhan i an um lo sual ahcun an um lo sual ahcun bom thlak ṭhan kha a tim pengmi si caah khatiang ka langhter lai lo i a mipi nan ralring khawhnak ding ca le nan him khawhnak ding ca tu ah ka van thanh lai i tunai live ka van thlah sorry thawng ka van chim hlan deuh ah khan Zack Fighter nih Hakha peng hmun pahnih hrawng ah bom fak ngai in a thlak i lungtam ngai a thlak le lungrawk ngai si ngaihchia le Hakha peng ah bom a thlakmi hna khua nan ngaihchiatnak The Chinland Information YouTube channel nih kan hrawmpi hna timi ka chim ka van duh i bom a thlakmi kong he pehtlai in chim ka duhmi cu mipi a thlak hlan deuh te kha keimah zong nih kha Zack Fighter le Wave 12 a rak kaimi tam tuk cang caah Laitlang lei ummi Chin mipi nan si ah mipi ralring te um a ṭha, fimkhur te um a ṭha tiin The Chin Information page ah ka van ṭial. Ka van ṭial hnu minute panga hrawng ah bom a thlak colh i poi ngai. Le chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun mipi fimkhur tein le ralring te um ung timi ka chim ka van duh. A thlak ti lai timi kha ka rak chim cang kha. Keimah nih Hakha peng he a ṭhuat ṭhan te lai caah rak fimkhur u. Zack Fighter, Wave 12, King zei ka ti lai mi ngia tu vanlawng a rak kai peng caah daithlang rum hlah timi kha keimah zong nih ka rak chim. Le ka chim bantuk te atu zongah sac ralhrang nih bom a thlak ṭhan timi thawngpang kan theih i ai thawk ka lawng si kan ti hna. Myo Hlan nih remdaihnak ser a duh. Asinain kum thong le kum riat i a kalpimi policy kha hman ṭhan aa tim caah tlangcung hriamtlai nan duh lo i atu tiang remdaihnak ser lo. Myo Hlan i timi cu ka chim cang bantuk in khan Tlangcung hriamtlai nih remdaihnak ka sawm hna i an duh lo ahcun pehzulh in cu hlan bantuk ka ṭhuat hna lai, fak chinchin ka phomh hna lai ti kha ti ve mi si. Le kan lungdongh mipi nan lungdongh khawhnak ding caah le kan ralkap an lungdongh khawhnak ding caah. Min Aung Hlaing nih hi bantuk thil hna tuahmi si caah Min Aung Hlaing tactic pakhat le a teinak a mi teinak pakhat si ve. Tanglei ah kan chei ti lo i cunglei rumro ah kan ṭhuatmi khi a si. Mipi ralkap a tei ti lo i mipi kha nan lungbuai seh law nan lungdong seh timi kha a kalpimi si caah fimkhur tein um u law nan lungdong hrimhrim hlah seh timi kha chim ka van duhmi a si. A thawkka ka ti bantuk in khan hmailei zong ah kan ṭhuat thluahmah lai. Cucaah mipi zong fimkhur tein le ralring tein um khawh i zuam u timi kha cachih kan duh hna. Mah kong he pehtlai in nan thinphang seh ka tinak si lo, ṭih um kan tinak hna si lo, fimkhur tein cawlcang le ṭhutdir kha rak i tim law rak i zuam u timi kha tuzan lei ah The Chin Information nih dawtnak he mipi sinah ka van chim duh le ka phuan duhmi a si. Kan mipi nan him, kan mipi nan ṭha, inn le lo a ṭha, an inn le lo a him hei ti le sazung te pawl him, siang te pawl him, biakinn te pawl him timi kha theih kan duh peng. I ka van pe chap ka duhmi cu sianginn, biakinn te sazung te pawl ah vanlawng rak kai cang ti thawngpang nan theih ahcun i dor lo ding. Sazung pawng hrawnghrang um lo ding, hmun dang ka dang a himnak tu ah um te timi zong kha cachi kan duhmi hna a si. Le khakha bom thlak kong he siseh law, vanral kong he siseh law, Thantlang dirhmun kan zoh hna lai i Thantlang he pehzul in an kap i din ni a um lo. Le Thantlang ah cu tiang ah Zack Fighter le World nih bom a thlar lo i pehzul in kahdohnak a chuak. Le Thantlang kahdohnak a chuak i kalpi a si timi hlei in Thantlang hi chim awk a um theng lo. Ralhrang lei zong thi le hliam an um ve i kan ralkap zong thi le hliam zong an um ve. Le ralhrang nih Zack Fighter le Web cu an hmang rih lo nain RPG hei ti le 120 bomb hei ti pawl cun like drone ti pawl in kan ralkap pawl hi um awk ṭhalo bak an ṭhuat hna i an cung ah drone a zuang peng. Le kan ralkap pawl zong tur ngai. Tu tiang cu ralhrang nih Thantlang khua chung hin pakhat hmanh Thantlang khua chung hi a dihlak in an control lo i Thantlang khua chung hi an la lo timi kha mipi sinah fianter ka van duhmi si. Online chungah siseh bia ka chim ah mi nih nang ka el, ca ka ṭial nang ka el, nang ka hal ṭung ka le hna i na li nang ka ti ṭung cu cheukhat nih. Thantlang ummi kan ralkap kan ralbawi hna he pehtlaihnak ka tuah peng. Zahan zan zong kan chawn tuzing zong ah thil sining ka ka hal ka vei hna. A kan chut lo kan um ko, kan kap peng ko heng tiah thawng a kan thanh ko. Le mipi nanmah hlen kha ka man lo i nanmah hlen kha hlen zong ka fuam lo. Kan hlenmi hna nih ka ṭhathnemnak zeihmanh chuahpi dah lo. Atu lio kan dirhmun ah Thantlang khua chung hin kahdohnak pehzulh a si ko, an kalpi peng ko timi kha mipi sinah chim le phuan ka duhmi a si. Thawngpang ṭha te kan hlat hnu ah nan sinah kan thanmi le kan chimmi si. Cucaah online chungah siseh, Thantlang peng hrawnghrang i a leng ngaimi Thantlang khua chung ralhrang rian chuah tak cang an kal tak cang timi thawngpang pawl kha thawngpang dik lomi a si. Biavaivuan a si timi kha The Chinland Information nih mipi sinah chim le phuan ka duhmi a si. Thantlang khua chungah mipi ralkap an um ko timi ka chim ka van duh. Le atu ka chim dingmi hi biapi ngaimi si. Cucu kan ralkap pawl lung a fak ngai i ngaih a chia ngai. Zei kong dah si ti ahcun Thantlang peng khua pakhat cheukhat si lawng pakhat lawng ka theih mu. An khua min cu ka langhter rih la lo i an tuah tuah na timi thil hi an ngol lo ahcun vawlei kili a ummi Chin mipi theih in The Chinland Information ah an khua min ka ṭial te lai. Le zeidah a si ti ahcun Thantlang khua chungah tu ah kan ralkap hna nih an si khawh tawk in ralhrang an do i Thantlang peng chungah lu lo ding in an ven. Thantlang peng chungah lu bak lo in mipi Thantlang peng ummi buaibainak ser lo ding le ralhrang nih hnahnawhnak pek lo ding kan ralkap hna nih an i zuam cuahmah. An nunnak pe mi zawn um cang, kutke pe mi zawn um cang. Cu lio ah thawngpang chia ngai le lungthin a nuam lo ngaimi bia kan theimi cu zeidah a si tiah cun khua pakhat nih Thantlang peng khua pakhat nih CNA le CDF kan kan khua chungah lu lo ding in hauka kaih kan ser lai i hauka pin in kaih pin in pal ti lo ding in kan khua chung hrim ah lutter lo ding kan kalpi lai kan tuah lai timi thawngpang kan theih. Lung a fak ngai a chia. A tak ti ko cu tulio kan dirhmun ah kha bantuk bia chim ngam ding khua nan si lo. Nanmah tu nih kan ralkap hna zeidah kan bawm kho hna lai, zeitindah kan dirkamh kho hna lai ti tu khi nan ti hna ding si. Hin tluk in chungkhar kaltak, na pi na pi fale kaltak in ral a do cuahmah kan ralkap hna kan khua chungah luhnak nawl kan pe hna lo. An lu ahcun hauka kan ser lai i kei kan ser lai i kan khua le kan ram an lu ahcun kan duh la lo, kan ṭhawl hna lai ti hna in bia chimmi Laimi chung Laimi kan si maw Laimi kan um cu. Zei bantuk ruahnak dah nan ngei? Kei cu ka chim, ka ram ka dawt, ka miphun kan dawt hna. Cu ve bantuk in ka ralkap ka dawt. Le kan ralkap hna dothlen an tuah cuahmah lio lam a khammi, lam a phimi nan um ahcun na hmai kan zoh hna lo. Piating ka chim, Laitlang lei zong kan tlung ka cu. Hakha peng, Thantlang peng, Falam peng ka kal ka vei nan theih. Ka rat tikah nan tu rak ka ti ko peten ka chim. Dothlennak kan tuah. Mipi nan luat khawhnak ding zalonnak nan hmuh khawhnak ding ca le nan khua le nan ram a him khawhnak ding ca le nan biak nan biaknak nan caholh a him khawhnak ding ca le hmailei nan fanu nan fapa zei thei rih lomi ca an future life ti le hmailei an nunnak ding ca tiin ram le miphun dawt ruangah media tel in keimah tel in kan ralkap hna nih rian kan ṭuan. Kan sining dihlak, kan thinlung dihlak. Kei le bang cu ka chim kha. Chinland Council zong nih hluam pe bai nge ti phun olan chawn le fang kha zong ka ei lo. Mipi tangka li chim lo te mu. Keimah tein tangka kai kawl rian ka ṭuan. Keimah tein ka dothlennak ding ca ka khualtlawnnak siseh, ka kal ka veinak siseh, ka herhmi ka zel i nan sinah thong ka chim khawhnak ding caah ka pawcawmnak ding caah ka si khawh tawk in ka ṭuan pa ram ca rian ka ṭuan. Le dia chim ko ram dawtnak lungthin ka ngei. Cu ve bantuk miphun dawtnak ka ngei. Cu ve bantuk in kan ralkap hin kan dawt tuk hna. Hi kan ralkap hna nih hi tluk in nunnak pek cu mah lio ram le miphun ca rian an ṭuan cu mah lio ah kan khua lu lo lu nga lo ding kan tuah hna lai. Kei kan serkhan hna lai. Hauka kan kan sarat kan kul dih lai. Ti tiang hna bia nan chim nan phuanmi ti bia ka theih tikah ka cu kan lung hi a fak tuk ngaihchia. Ka ngakchia tein kan chim cang hna. Laitlang ah ṭhanglian ka si lo, Kawlram chuan ṭhanglian ka si lo. Miphun dang ram ah ka ca ṭhanglian ka si. Kan ram ah rawn hung kar kir i dothlennak kai tel. Le chim le phuan ka dum zeidah si tiah cu keimah hlawknak ding ca le ka chungkhar hlawknak ding ca rian ka ṭuan lo. Ka chung le siher tein um lo, piate chim ahcun. Keimah zong siher ding kum lo. Kei cu ka ram ca ka thi sila ka thi te ko, ka nun sila ka nun te ko la ka si. A dang media zong ka lo lo kei cu. Ramtang ral an tuknak hmunhma, kan ral umnak hmunhma tiang ka lut ka kal, ka mit ka hmu ka tong, ka riak. Le chim zei ruang dah ṭha te hin ka chim ngam ti ahcun do ram kan dawt taktak lungthin tak in miphun kan i dawt hna. Nanmah nan him khawhnak ding caah dothlennak kan si khawh tawk kan tuah cio. I cu lio ah thazaang petu si loin lam a kan khamtu, lam a kan phittu nan si ahhin cun thil hi a herh ning a kal ve te lai timi hi tuzaan ah chimchih ka van duhmi si. Heng ka chim rah nan thin hung hlah seh. A dikmi si. Zei khua dah kan si timi cu nan theih ko lai. Atu lawlaw si cu kei cu nan ser lo. Kei nan ser taktak i warning kan pek cang hna. The Chinland Information page ah ca ka ṭial cang. Na kei nan ser i hauka nan ser tak ko ahcun nan ser ning bantuk in thil a kal ti lai i nan tuah bantuk in nan cungah thil a herh ning in action lak si ve te ko lai timi ka chim ka bantuk mi si. Ramdaihnak ser nan ti ser awk a ṭha lo. Myo hlan i kum thong le kum riat i policy kalpi a tim ṭhan. Kum nga chung kan dothlennak sullam ngei lo te kan ralkap an thi kutkem pek mipi nih kum nga chung tangka an thaw thla nan cam chaw le va nan pe a dong te kan kal lai kan tai fun lai lo se kan van sung ruan nan lung dong la se tim zong ka cha chi kan tu hna e zai si po ah kai ser kong le hauka ser kong pawl nan ruachan mi kha tlinter hrimhrim i tim hlang timi kha Tuzan le The Chin Information nih chimchi ka van duhmi si. Kei cu mi hmai ka zoh lo, li ka chim lo. Kan ralkap hman, kanmah hman, ram ca kan nunnak kan pek cang. A hernak paoh kan thi ko lai Pathian ah za ti ahcun. Le chim ka duhmi cu ram dawtnak lungthin ngei u, miphun dawtnak lungthin ngei u, kan ralkap hna dawtnak lungthin ngei u. Mah chungkhar hlawknak le mah khua hlawknak le miaknak lawng in tuak hlah u timi zong kha tuzan le ca chi kan duhmi hna si. Kan tuar le kan tuar ṭi lai, kan ing le kan ing ṭi lai. Chin miphun kan si. One in Chin kan si. Pakhat ah Pathian pumkhat kan si dih zeipaoh a ṭhek kho ding kan si lo caah zei poah lungsau i zuam hna usih. Pakhat le pakhat theithiam hna usih kan dothlennak chungah. Kan innpa pawl bantuk i ralhrang lei ṭan phun i nan um ve i ralhrang cawlcang kho ding in le kan ralkap pawl cawlcang kho lo ding in thil vei hna nan tuah sual ahcun kan innpa pawl bantuk nan um ve ahhin cun thil hi har ning tiah kal ve te ko lai tim zong kha kan chim chih ka duhmi si kha ka chim lo nan thin hung la aw thil sining tu kha ralring kan pek cia mi hna si a duh lo mi le thil ṭhalo si caah nan ruahnak kha rem ong ti ka chim duhnak si. Khampat pawng kanan kahdohnak hi nizan nizan zan in khan nizan tini zan in khan kahdohnak a fak ṭhan i an a ṭhua taktak. Kanan khua vialte ralhrang nih an control mi kha mipi ralkap nih lak ṭhan dih i NUG ralkap, CC ralkap i bawm in CNDF zong an tel cheukhat an ṭhuat ṭhan hna. An ṭhuan ṭhan hna i Zack fighter le Wo nih ceilak bawm a thlak hna i ralhrang lei zong thi zong an um hliamtuar an tor ve. Point point cheukhat zong ralhrang ralhrang umnak mipi ralkap nih an lak. Cu ve bantuk mipi ralkap lei zong hliam a tuarmi te an um i thi cu an um rih lo Pathian thawng in. Le hliamtuar zong an um ve. Le kahdohnak hi pehzulh a si i Kanan kong zong nan lung dong tu hlah seh, Khampat kong zong nan lung dong tu hlah seh. India he pehtlaihnak lam pakhat a si caah sac ralhrang nih an duh tukmi hmunhma si. Lampi pakhat si caah kha bantuk hin an cawlcang in an ṭhudirmi si. Zingka lawng ah zingka lawng te bak ah khan Zack fighter nih voi 40 hrawnghrang bom a thlak hoi cang hna. Tam tuk a ṭhuat cang hna. Le kan ralkap hna an hiam tu tiang le mipi nih dirkamh hna usih. Kan lungdong hlah seh. Myo Hlan nih lungdong ding ah kan doh cuahmah lio si. Amah tu ah lungdong khawhnak ding tu ah kan tuah ding si timi ka van chim chih ka duhmi si. Mipi nan thi a pawi kan ti lo ti nak silo a pawi tuk kan ngaihchia. Nan inn rawkmi kan ngaihchia. Asinain hi vialte thisen tel loin rawknak tel loin dothlennak ah teinak hmuh khawh si lo. Thisen in ram pakhat cu thlen a hau caah a dong tiang kal ṭi hna usih law pakhat le pakhat i soisel loin pakhat le pakhat i dodal loin zeitindah kan ral kan tei khawh lai i hmunkhat te ah zeitin rian kan ṭuanṭi khawh lai, kan ralkap le mipi zeitindah rian kan ṭuanṭi lai i pakhat le pakhat kan i bawm khawh lai timi tu kan lungruat ka chia hna usih. I soisel le pakhat le pakhat thangchiat tu si loin timi kha chimchih ka van duhmi a si. Kanaan lei zong kahdohnak pehzulh a fak tlawmpal an ṭhuat ṭhan hna lai, an cheih thluahmah ko lai timi zong kha van chimchih ka duhmi a si. A dang ka lut hna lai. AA nih Rakhan le Ayeyawady ramri um sac ralkap sakhan pahnih an lak ṭhan timi thawngpang an theih. Rakhan A hi a chuah sual te la ti phan um ngai. A ral tuk dan hin tuk thlor ra tuk e. Hi ral tuk dan phong salo cu. Ral tuk timi cu duhsah in tuk hau. A mipi a ralkap zong ka zoh pa hau. Le nizan tini ah ka le ṭuanvo ngeitu he kan i chawn i thil pakhat ka halmi cu thil pakhat kan theih zeidah a si tiah AA ral tuk dan hi kan zoh tikah an ti tlangcung hriamtlai cheukhat nih mu ti ca chuah sual te la ruang cu a ralkap an thi tuk hliam zong an tuar tuk mipi an tuar tuk cu lawng si lo i Wa sin zong ah leiba tam tuk ngei caah a hriamnam hna hin ruah lo pi a van di sual lai i a ralkap thazaang hna van tlak sual ahcun a chuah sual te lai. Tlangcung hriamtlai dang he zohchih in ral a tuk ding si ti tiang khan ti. Le chim ka va dum cu atu ah Mindat Kanpalet lei ralhrang nih an nam cuahmah cang i menghni lawng a hlatnak ah an um cang. Le Mindat Kanpalet khi ei thazaang tam la lo caah ka zumhnak ah Mindat Kanpalet khi CB hi CB ti tikah CB chungah CNDF le Zoland le MDF kha cu ralkap an ngei ti lo le khi zeikatila P2C bantuk ah khin chia ko hna usih. Ralkap tling an tling an tling thlu ti lo ti ko la cu. Le biatak te a domi CB chungah cun Mindat Kanpalet le Matu an si i kha chungah khan Yaw YDF le YA le ka le local PDF cheukhat nih an bawm hna. Le cun Rakhan A thazaang tlawmpal. Le kha Mindat Kanpalet an pho ahcun Palewa khi an kah lai i Palewa an kah ahcun Palewa an lak sual ahcun Rakhan ram an lut lai. Rakhan ram an lut Rakhan ram an lut si lo i India ram zong kha lam India he pehtlaihnak ralhrang ca ṭha ngai cang. Le an kham khawh lo sual ah hin cun Rakhan ca zong a har lai i Rakhan ram ah ral a do pah hau lai, Chin ram ah do pah hau lai caah amah le mah he a tuar cawk ti lai lo tiin ka ruah i Rakhan ral tuk dan hi a ṭha i a rem tiah ka ruat lem lo. A lung a rang tuk ka ti duhnak khi si. Khi zei ka ti la duhsah deuh tuk selaw a ṭha ngai hna tiin keimah ka ruah piak ning si. Le sakhan pahnih a lakmi khi ka van zoh hmasa hna lai i a herh cu ka van chim chap ti lai. Ayeyarwady ramṭhen Yezi peng le Rakhan ramkulh ramri um sac ralkap pawl caah a biapi ngaimi outpost sakhan sakhan ka ti outpost ka ti duhnak mu outpost tinak cu a timi cu lai brigade brigade tang i battalion an chiahmi bantuk post khi si. Lampong ti pawl an chiahmi mu minung pakua hra an umnak pawl khi outpost khi ma a biapi ngaimi outpost sakhan pahnih ralhrang ralhrang sakhan outpost sakhan pahnih an luh hnawh i An kah i tlamtling tein an lak khawh hna kong Rakhan ralkap AA nih an thanh. Yeji peng i a ummi point 227 sakhanpi in nitlaklei 1.7 km hrawng a hlatnak hmun i sac ralkap nih hmunhma umhmun an khuarnak outpost sakhan cu July nihnih ah tlamtling tein kan lak khawh i point 227 sakhanpi in 1 km hrawng a hlatnak A hlatnak hmun i sac ralkap nih umhmun an khuarnak a pahnihnak outpost sakhan Tower sakhan zong June ni thum ah khan tlamtling tein kan lak khawh tiah AA nih an thanmi an langhter chih. Sakhan pahnih lak kahdohnak ah cun sac ralkap thimi rua cheukhat le hriamnam tam ngai zong kan lak chih khawh i a tangmi sac ralkap pawl cu an hliamhma he point 227 sakhanpi ah an zaam hna. Cu pinah Division 66 tang i a ummi Khamaya 108 Battalion in sac ralkap pawl zong pehzulh in kan kan kah cuahmah hna lio a si tiah Rakhan ralkap AA nih an thanhmi ahcun an langhter chih. A luancia June thla thawkka khan Rakhan Irrawaddy ramri lei ah sac ralkap nih thazaang an chap i rallam an sial caah ULA/AA nih an kah hna i June ni 17 ah point 2AA sakhanpi, June 19 ah point 1AA sakhanpi, June 21 ah point 148 sakhanpi tiin sac ralkap sakhan pawl pakhat hnu pakhat in AA nih an lak khawh pinah sac ralkap thimi ruak cheukhat le hriamnam tam ngai zong an lak chih khawh tiah AA nih an thanhmi ah in theih a si. Hmuh khawh a si. Le ka zawn hi AA hi li chim ka fak ko hna, ka uar hna, Rakhan hi mu. An ral tuk dan he an ral ṭha. Ti tikah annih he kan i Chin hriamtlai hin cu kan ralkap thazaang hi zakhat ah 70 hrawng kan hmang i hriamnam hi 30 lawng kan hman khawh. I Rakhan, Kachin, Karen ti Karenni ti pawl hin cu ralhrang an do tikah ralkap thazaang hi 50 hrawng va hmang hna sehlaw 50 hrawng hi hriamnam thazaang a si. Le hriamnam thazaang a van ngeih tikah hi ralhrang hi an tei an tei ngai. Le kan nih lei hi annih cu bank ti pawl an zuar tikah tangka an ngei tuk. Tangka an ngei tuk in hriamnam an cawk kho ngai. Na tangka an ngei tuk ti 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 tikah an ngeih an hmu chom an cawk chom ve ti khin seh wa sizual leiba tam ngai ca ngei e he. Le a ral tuk ning zoh tikah khi atu tuan deuh ka chim cang bantuk kha uar cu a um ko nain amah le amah hna a chuah sual hna maw? TNLA, MNDA bantuk hna in ralhrang he remdaihnak hna a kan serpi sual a ser sual lai i a hriamnam hna chia sual lai ti ka phang ngai. MNDA le TNLA zong kha na cak tuk. Asinain zei ruang dah an chia ti ahcun a meithal kawn te pawl dih cang. Hriamnam ti pawl ngei ti lo caah Wa le Taluk le Min Aung Hlaing nih a meithal kuan ti pawl a di kha an hngak i a di hnu cun kha hriamnam kan pe tin alo kan Wa zong nih a ti i Taluk zong nih kan bawm ti lo van ti i TNLA le MNDA nih an tuah khomi cu ralhrang he remdaihnak ser kha si. Cu ve bantuk AA zong tu ah van tei ngai ko nain TNLA TNLA MNDA bantuk a ṭhawng ngai na a ṭhawng ngai nain MNDA le TNLA bantuk in ralhrang sin ha remdaihnak an ser sual lai i an hriamnam hna chia ve sual lai ti phan um ngai. Le AA hna nih van chia seh cu Khetri le NUG ralkap lung nih hin dothlennak tuah hau cang lai ca a buai thlak lai. Le zeisi poah ah Rakhan A he zeidah van law te la tu tiang ahcun hmaica van nor ngai ko le a karlak hna a hriamnam le ralkap thazaang hna van dih ve sual lai ti phan um ngai i. Kan Chinram bantuk Kachin ram bantuk te Karen ti pawl bantuk in hin duhsah te ral do ve ko selaw teinak tu ke hmu kha biapi. Ralhrang tamai va that ṭung, va tlai ṭung, sakhan tamai lak ṭung i a donghnak ah kanmah thazaang darnak le ralhrang teinak si loin ralhrang he remdaihnak sernak lam tu miaknak um lo, hlawknak um lo in dothlennak dihter kha cu a phung si lo i Rakhan hi bantuk ah chuah sual lai ti phan um ngai i zeiti awk ṭha. Zum lo tu caan si ko nain thlacam zong bawm hna usih. Rakhan hi tlangcung hriamtlai ca van ṭhawng ngai i thil belte he a chuah sual lai timi phan um ngai timi kha van chim chih ka duhmi a si. A donghnak Brazil nih a puan Brazil Brazil cu an puan tom he an puan tom an zual cang timi thawngpang kan theih i nizan ah Norway he an ṭhuai i Norway nih 2-1 in an tei hna. Le Norway he tu ah semi final sorry quarter final an kai cang i Brazil atu England England le Brazil he sorry Norway he na tong te lai tiah ka ruah quarter final ah aw. Le thil sining dang le van zoh tu hna usih law. World Cup ti ahcun mithlam ah cuang colmi Brazil caah tukum World Cup cu a liam in a liam i an puantom an zual ve. Ireland Haaland goal hnih hmang in Norway cu quarter final an lut timi thawngpang theih a si. Goal thlen hlan first half ah Brazil nih penalty an hmuh nain Bruno Guimaraes nih goal ah a canter kho lo. Penalty a sut ko nain goal bawpa in a tlaihpiak. Ireland Haaland nih goal thlen hnu second half minute 79 le minute 90 ah goal hnih a khumh. A caan dih lai temmam minute 90 le minute plus 10 minute 90 le second 10 ah Neymar ZR dot nih penalty in goal khat a khum ve nain caan nih a zo ti hna lo i an ram an chuah an chanchuah kho hlei ti lo. Brazil khan sung. Atu tiang an chuihmi ah hin Norway in hmaikal nih goal sarih a khumh ve cang i Argentina captain goal sarih, goal sarih le France captain goal sarih an phan hna. France Argentina captain cu Messi, France captain cu Mbappe kan si i cun atu atu Norway captain cu atu ah captain ti tikah Norway lei i an siangpahrang cu atu Haaland kha si. Amah nih goal sarih a khum ve i an goal khum i a khat ngai. Ronaldo kha goal ruk lawng si rua ka ti. Le Ronaldo zong hin tuzan ah chui lai zeidah law ti la kan zoh te hna lai le thil sin ka van pe tu hna lai. Cu zinglei suimilam panga le cheu ah hin Ireland le Mexico an chui lai i a ongmi le Norway cu quarter final an tong lai ti kha langhter a si i Ireland le Mexico cu an chui cang i Ireland nih a tei le Ireland le Norway quarter final an tong lai. Le Brazil nih hin ruahchannak nganpi he Italy football manager Carlo Ancelotti cu coach rian an khin nain quarter final hmanh lut kho loin round of 16 ah a tlakpi hna. Brazil hi player ṭhaṭha a ngeimi an si nain World Cup 2002 hnu cun zei ngai an chuahpi ti lo. Tukum World Cup, World Cup zongah an i ruahchan bang thil a kal kho hlei lo i round of 16 ah an i za i an tla Brazil mu. 198, 1938 le 1994 le 1998 kum lawngah World Cup ah an rak i an rak i a lang khomi a rak i lang khomi kum 20 le kum riat a rau hnu cio ah a lang kho ṭhanmi Norway Norwegian pawl cu atu tiang ri ahcun an tluang ngai. Norway maw an tluang ngai. Quarter final ah Ireland asilole Mexico he an i tong lai i zeidak an lawh te hna timi cu ahohmanh nih kan thei lo. World Cup World Cup tam bik le mi tampi nih an champion lai ti an ruahmi Brazil hmanh an tei khawh hna i an tawn dingmi ram pawl hi an zen tuk lem hna lai lo tiah ruah a si. Atu Brazil le an seichia bak nan si ve i Neymar, Neymar ti pawl maw an umnak atu bawlung tama le bawlung thiam an umnak pathum bak ṭha tuk men um cu mah hna Brazil an tei cang hna le Norway nih he a ca tu a ton dingmi he airline cu si i airline zong hi Norway ca tei lai tiah ka ruah le zeiti dah nan hmuh ning si ve le atu kan dirhmun atu tiang dirhmun ahcun Norway hi an ṭhawng ngai an cak ngai rih le quarter final a tong dingmi cu atu a fiang cangmi cu France atu Norway le atu Zanzan Mexico a teitu Ellen kha quarter final a tong te lai zeidah an law te lai hngak a zoh a nuam ngai te lai i ani le caan zong cu kan than ṭhan te lai. Cun tuzan ah chuih dingmi hi Portugal le Spain hi nazi 12 le cheu an chuih lai i United le Belcom hi nazi panga le cheu an chuih lai. Cun Argentina le Egypt hi pakua le cheu in an chuih lai i India ca nih si te lai. Le zoh khawh cu zuam te hna usih law kei ka fans cu a donghnak ah ka ṭanmi cu Portugal an si i nan nih zeidah nan ṭan ve? Nan Portugal Ronaldo a cawl kho ti lo nain lak an ngei ngai i atu tiang kei ka ṭanmi ahcun music Portugal le Norway an si. Norway le Portugal ka ṭan hna i Norway le Portugal an sung veve sual ahcun ka ca cu World Cup a dih cang i a dang pawl kha cu ke ka seu sa lem hna lo timi ka tuah le van chim si ka duh mi si nan ṭan le nan uar kha comment zong rak ṭial cu ding kan sawm hna. Tuzaan le kan rak khawm cing siseh law thazaang lei tu ah thawngthan kan zuam ṭhan te lai. Africa bless you all.